الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашлар, гелеген арбагюн, 19-нчу июль, среда гюн болуп токътай бизге гелеген 1445-нчи йылны биринчи гюню болуп токътай бусурман тарих булан, къардашлар. Бизге геле тура янгы йыл бусурман тарих булан, 1445-нчи йыл. Оьзю де болуп токътай мугьаррам айны биринчи гюню, къардашлар. Шу гелеген янгы йыл булан барыгъызны да къутлама сюемен. Аллагьу Таала шу гелеген йылда барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Оьзю гьарам этген ишлерден сакъланып, оьзю рази къалагъан кюйде, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдында бетибиз уялмайгъан кюйде юрюмеге Аллагь тавфикъ берсин бизге, я Аллагь. Шу йылны эсен-аман, къайгъыларсыз, баракат булан, дин булан, ислам булан, Аллагьу Таала рази къалагъан кюйде яхшы амалланы кёп этип, гьарам ишлерден гери урунуп юрютмеге Аллагьу Таала тавфикъ де, насип де берсин барыбызгъа, къардаш. Къардашлар, бусурман тарихде ислам дин, йылны башы башланадыр мугьаррам ай деген сыйлы айдан. Оьзю бу бусурман тарих къачан башлангъан деп соралынса, оьзю башлангъандыр Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьижра этген вакътиден берли. Гьижра деген не затдыр, къардашлар? Гьижра деген зат Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюгер пайхаммарлыкъ берилип, оьзю Маккада 13 йылны узагъында Аллагьу Тааланы динине чакъыра туруп, мушриклерден нече тюрлю зулмуну, нече тюрлю къыйынлыкъланы, нече тюрлю пашманлыкъланы гёре туруп, сабурлукъ эте туруп, 13 йылны узагъында йибергенде, Аллагьу Тааладан изну гелип, оьзюгер Маккадан Мадинагъа бармагъа изну гелгенде, шо вакъти Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню дини булан Маккадан Мадинагъа гетгенге айта гьижра деп. Оьзю Абубакр Сиддикъ радияллагьу ангьу булан бирче, экиси де бирче Маккадан динни сакълайбыз деп, Аллагьу Тааланы дини булан Мадинагъа гёчюп гетгенге айта гьижра деп. Шо вакътиден берли, къардашлар, бусурман тарих юрюйдюр. Шо вакътиден берли арасында гетген, муна янгы гьали геле тура 1445 йыл. Гёресиз, къардашлар, аз мезгил тюгюл, кёп уллу йыллар бу. Аллагьу Таала Къуранда эсгере туруп айта муну гьакъында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Муну маънасы, Аллагьу Таала айта, Аллагьу Тааланы янында гертиден де айланы санаву 12 ай бардыр деген. 12 ай бардыр, оьзю Аллагьу Таала кёклени де, ерлени де яратгъан гюнден берли шо 12 де ай кюйде юрюйдюр Аллагьу Тааланы янында шо айланы санаву деген. Оьзюню де арасында дёрт ай бардыр гьарам болгъан айлар деген. Ай, гьарам болгъан айлар деген айлар, оьзлер олай айлар, оьзюню ичинде Аллагьу Таала айтагъан кюйде: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», – дей. Шо айланы ичинде хасокъда сиз оьзюгюз оьзюгюзге зулму этмекден сакъланыгъыз деген. Ай, муну маънасы, башгъа айларда да зулму этме ярамай, къардашлар. Гюнагь ишлерден сакъланма тарыкъ. Амма шу дёрт де гьарам болгъан айларда хасокъда бек тергев берме тарыкъ адам. Неге тюгюл де, шу айланы ичинде этилинген яман амаллар, гюнагь ишлер, шолагъа акъуба, азап Аллагьу Таала тутагъан такъсир кёп боладыр бириси айларда этилинген гюнагь ишден эсе. Оьзлер де бу айлар Зулкъаъда, Зулгьижжа, Мугьаррам, уьчюсю бирче геле, экиси муна янгы гетди, уьчюнчюсю геле тура, ва бириси де айрыча гелеген Ражаб ай. Шу дёрт де ай хасокъда айрыча тергев берме тарыкъ ва хасокъда шу айланы ичинде къаст этме тарыкъ гюнагь ишден сакъланмагъа. Къардашлар, Мугьаррам ай, гьали гелеген бизге, ончакъы да сыйлы айдыр. Оьзю кёп тюрлю пайхаммарлар булан байлавлу болгъан айдыр. Мисал учун, Адам пайхаммар булан, Ибрагьим пайхаммар йимик, Юнус пайхаммар йимик, Муса пайхаммар йимик, кёп тюрлю пайхаммарлар булан байлавлу айдыр. Бир-бир пайхаммарланы Аллагьу Таала бу айны ичинде хасокъда айрыча бек сыйлагъан. Бир-бир пайхаммарланы къыйынлыкълардан, пашманлыкълардан Аллагьу Таала къутгъаргъан дегенлей. Бир-бир пайхаммарланы сынавлардан енгиллик берген. Шолай шунчакъы да сыйлы болгъан Мугьаррам айдыр, къардашлар. Оьзю عن أبي ذر رضي الله عنه قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Абу Зар деген гелтирген гьадисде айта: мен айтдым дей, سألت النبي صلى الله عليه وسلم. Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорап айтдым дей: أي الليل خير وأي الأشهر أفضل؟ Къайсы гече сыйлы болгъан вакътисидир гечени деген, ва къайсы айланы арасында лап да сыйлы болгъан айдыр деп сорадым Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа деп айта Абу Зар Гъифари. Факъал, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берип айтгъан: «Хайрул лайли жавфугьу». Гечени лап да сыйлы вакътиси ортасыдыр деген. Гече ортадыр. Ай, олай вакъти оьзюню ичинде адамлар хантав болуп, юхлап йибереген, юху булан йибереген вакътиде сен туруп намаз къылып ибадат этемисен, шо вакъти лап да сыйлы вакътисидир деген, гече орта, халкъ юхлайгъан вакъти. «Ва афдалул ашгьури шагьруллагьи аллази тадъунагьу ал-Мугьаррам», деген. Амма айланы лап да сыйлысыдыр деген. Айланы лап да сыйлысы оьзю Аллагьу Тааланы айыдыр деген, оьзюгер сиз Мугьаррам деп айтагъан. Ай, Аллагьу Тааланы айыдыр деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аллагьу Таалагъа тагъып айтгъан. Аллагьу Тааланы айыдыр Мугьаррам деген, сиз Мугьаррам деп айтагъан ай деген. Хас окъда, къардашлар, Рамазан айдан сонг. Рамазан айдан сонг экинчи ерде лап да сыйлы болгъан ай, муна бизге геле турагъан арбагюн башланагъан Мугьаррам айдыр, къардашлар. Бу айны, къардашлар, къаст этме тарыкъбыз сыйламагъа. Неге тюгюл, хас окъда гьатта оьзю араплар жагьилия вакътиде де, ислам дин гелгинче де сыйлай болгъан бу айланы, гьарам айлар деп. Оьзлер гьатта шу айлар гелгенде, гьарам айлар гелгенде, давну юрютюп турагъан давну да токътата болгъан, сыйлап шу айланы сыйламакъ булан, гьюрмет этмек булан шу айланы ичинде давларын токътата болгъан гьатта жагьил болгъан кафир араплар да. Бизге дагъы да бек тийишли, къардашлар, бу айланы сыйламакъ. Бу айланы ичинде сыйлы амаллардан дагъы да эсгерсек, къардашлар, оьзю ораза тутмакъ бек макъталынгъан. Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелген гьадиси бар, Абу Гьурайра гелтирген гьадис, Муслим гелтирген гьадисде Абу Гьурайра айта: «Аннан набийя саллаллагьу алайгьи ва саллам къал», Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Афдалус сиями баъда шагьри Рамадан шагьруллагьи аллази тадъунагьу ал-Мугьаррам», деген. Лап да сыйлы болгъан ораза деген, оьзю Рамазан айны оразасын санамай, Рамазан айдан сонг гелеген экинчи ердеги лап да сыйлы болгъан ораза сав йылны ичинде оьзю Аллагьу Тааланы айында тутулагъан ораза деген, оьзюгер сиз Мугьаррам ай деп айтагъан. Шо Аллагьу Тааланы айы деген Мугьаррам айны ичинде тутулагъан ораза Рамазан айны оразасындан сонг гелеген экинчи ерде токътагъан сыйлылыкъда оразадыр деген. Къардашлар, адам савлай бу айны оразасын тутуп болмай буса, гесегин тутма сама къаст этме тарыкъ. Къайсы гесегин тутса оразасы яхшыдыр деп соралынса, озокъда, биринчилей, биринчи гелеген 10 гюнюню оразасын тутмакъ бек макъталынгъан. Неге тюгюл де, алимлер айтагъан кюйде, Аллагьу Таала йылны ичинде уьч 10 гюнлюкню танглагъандыр дей. Биринчиси оьзю Рамазан айны ахырынчы 10 гюню. Савлай йылны ичинде къайсы 10 гюнлюк сыйлыдыр десе, шо Рамазан айны ахырынчы 10 гюню лап да сыйлы гюнлердир. Экинчи ерде геледир Зулгьижжа ай деген, шо гьажны айлары, Къурбан байрамны алдындагъы шо 10 гюн, шолар экинчи ерде токътагъандыр сыйлылыкъда. Уьчюнчю ерде геледир шо геле турагъан бизге Мугьаррам айны биринчи 10 гюню, Ашура гюн болуп къалгъанча. Сонг да, къардашлар, бу шу, именно шу 10 да гюнню ичинде ораза тутмакъ бек хас окъда сыйлыдыр. Бириси шу, ондан сонг гелеген гюнлерини оразасын тутгъунчагъа, адам бир гесегин тутар эдим дей буса, шу биринчи 10 гюнюню оразасын тутмагъа, къошуп оьзюгер де Ашура гюнню, 10-нчу гюнню оразасын тутмагъа бек макъталынгъан. Бугъар шеклик ёкъдур, къардашлар, бу гюнню сыйлылыгъын, бу оразаны сыйлылыгъын бу гюнлени ичинде. Неге тюгюл де, бу гюнлени 10-нчу гюню оьзю биз билеген кюйде Ашура гюндюр. Ашура гюнню барыбыз да билебиз, къардашлар, нечик сыйлы гюндюр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде эсгергенде йимик, анабыз Аиша радияллагьу ангьадан гелген гьадисде айтылына, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Ман сама айямал ашри ила явми Ашура вараса фирдавсал аъла». Ким, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шу гелеген Мугьаррам айны биринчи гюнюнден башлап 10-нчу гюню болуп къалгъынча шу 10 да гюнюню оразасын ким тутса деген, ай, 10-нчу гюнюн де къошуп, Ашура гюнню оразасын да къошуп, ким шуланы оразасын тутса деген, вараса фирдавсал аъла деген, фирдавсал аъла деген женнетлеге варислик этер деген. Ай, женнетге варислик этер деп къоймагъан, фирдавсул аъла деген лап да сыйлы болгъан женнетни эсгерип айтгъан, лап да сыйлы болгъан женнетге гирер деген маъна, варислик этер деген. Абу Къатадат радияллагьу таала ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы эсгере, анир расули саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Савму Ашура юкаффиру санатал мадия». Ашура гюнню оразасын тутмакъ деген алда гетген савлай йылны ичинде этген гюнагьланы чайып тазалайгъан оразадыр деген. وصوم عرفة يكفر السنتين الماضية والمستقبلة. Амма Арафа гюнню буса оразасы алда гетген йылны да, гележек йылны да гюнагьларын чаядыр деген. Амма Ашура гюн буса алда гетген савлай йылны ичинде этилген гюнагьларындан чаягъан оразадыр деген. О саялы къаст этме тарыкъ болгъан адам шу 10 да гюнню ичинде бош къоймай, магьрюм къоймай, шу гюнлени пайдаланып ораза булан йибермеге. Сонг да, къардашлар, бу гюнлер булан байлавлу бир хикаят эсгерсек, бир Басра деген бир шагьарда бир адам болгъан, оьзю булай адаты болгъан бу адамны да, гьар йыл шу бир гюн, оьзю Ашура гюн деген гюнню алдындагъы гюн, оьзюню дос-къардашын да жыйып уьюне, авул-хоншуларын да жыйып, арив этдирип, тасбигьлер этип, зикрулар этип, Къуранлар охуп, шу кепде шу ислам динни гьалында йибере болгъан шу гечени. Савлай зикрулар эте туруп, тасбигьлер эте туруп, шу кепде йибере болгъан. Гьар йыл шу бир гюнню сыйлап, шу бир гюнню танглап, шу къардашларын да жыйып, шулай Къуранлар охуй туруп йибере болгъан. Буланы хоншусунда бир бек авруйгъан бир жагьил къыз болгъан. Бу къыз гьар йыл бу эс этип, бу адам этеген, хоншусундагъы бу адам этеген ишни гёрюп, ата-анасына сорамай къоймайым гьали шуну деп, бир тамаша этип, бу ата-анасына сорай. Шулай бир хоншубузну гёремен дей, гьар йыл шу кепде шу гюнню, шу йылны ичинде шу бир гюнню айырып, танглап, шуну сыйлай айрыча. Шуну маънасы не затдан, не себеби бар шуну деп сорагъанда, муну атасы жавап берип айта: «Бугюн олай гюндюр, – деген, – оьзюню Ашура деген гюндюр, ай, Ашураны гечесидир, – деген. – Тангала гелеген Ашура гюнню гечеси. Олай гюндюр», – деп, бу Ашура гюнню сыйлылыкъларын эсгерип башлай, бу къызына хабарлап башлай. Бу вакътиде бу къызы англап мунда, ата-анасы да гече юхламай ятгъанда, бу къыз гече гёз юммай, шулар охуйгъан Къуранлагъа тынглай туруп, зикрулагъа тынглай туруп, тасбигьлеге тынглай туруп, сав гечени шу гёз юммайгъан кюйде йибере сав гечесин. Эртен болуп гелген вакъти, танг билинип гелген вакътисинде бу къыз, бек авруйгъан къыз, шо гьалында тербенип де болмай, тынглай туруп, шулай сав гече гёзюн де юммай йиберип, ахырда булар дуасына етишгенде, оьзлени тасбигьлерин, Къуранларын, зикруларын да битдирип, дуасына етишгенде, дуа этегенде, бу къыз да оьзюню къолларын гётерип, ялбарып, Аллагьу Тааладан тилей: «Гьей Аллагьым, – дей, – шу адамлар шу сав гечени йиберген зикруланы, тасбигьлени, охугъан Къуранланы гьюрметинден, Есим Аллагь, сен магъа аврув да берген Аллагьсан, аврув берген йимик сен шифа да берип болагъан, ай, енгиллик, аврувдан савлукъ да берип болагъан Аллагьсан. Сен магъа аврув берген йимик, шулар этген Къуранланы, охугъан Къуранланы, этген зикруланы, тасбигьлени гьюрметинден сен магъа савлукъ бер, шу аврувумдан шифа бер, Аллагьым», – деп ялбарып, Аллагьу Таалагъа тилей. Шол сагьатында шо этген дуасын Аллагьу Таала къабул этип, шону аврувундан савлукъ берип, шифа берип йибере шо къызгъа. Бу вакъти атасы эртен намазгъа деп туруп айланагъанда, о къызын эс этип йибере туруп айланагъан гёрюп, муну бек гьайран болуп къала атасы. «Ба, не болду сени, не иш болду?» Бек ажайып этип, бугъар шунча йылны узагъында авруп турагъан къызы бирден туруп юрюп айланып йибере. Бугъар сорай: «Не зат себеп болду булай савлугъунг, бу Аллагьу Таала сени аврувунгдан себеп этип, шифа этип, енгиллик бер, не учун, не себепден берди?» – деп бугъар сорагъанда, бу къызы жавап берип айта: «Шулай-шулай сав гече шуланы этеген зикруларына, тасбигьлерине тынглай туруп йиберген эдим. Шуланы гьюрметинден Аллагьу Таалагъа тиледим, – деп ялбарып. – Шо Аллагьу Таала магъа оьзю шо аврув берген йимик, Аллагьу Таала магъа шифа да берди шондан», – деп, шюкюр этип, Аллагьу Таалагъа сююнюп йибере бу къыз. Гёресиз, къардашлар, нечик арив уьлгюдюр бизге бу. Гертиден де, болма ярай, балики, адамлар оьзлени къыйынлыкълары бар, тарчыкълыкъгъа тюшюп турагъан. Шу гечелени пайдаланып, шу Ашура гюнню алдындагъы гечелер, шу 10 да гюнню гечелеринден пайдаланып, ялбарып, дуалар этип, билеген оьзлени зикруларын этип, билеген тасбигьлерин этип, ялбарып, Аллагьу Тааладан дуа этип тилесе, иншааллагь, шоланы да дуалары къабул болар, къардашлар. Имканлыкъ бар, Аллагьу Таала дуаларына жавап берер деп. Сонг да, къардашлар, бирдагъы бир хикаятны эсгерейик. Бу Миср деп, Египетде бир адам болгъан, оьзю шу хурма булан бек савдюгер эте туруп, ончакъы да бек савдюгерчи болгъан, гьатта оьзю бир бай адамлардан санала болгъан. Шончакъы да бек арив савдюгерни бажарагъан адам болгъан. Бир вакъти Аллагьу Тааладан сынав гелип бугъар, бу бары да байлыгъын Аллагьу Таала чыгъарып алып къоя бу адамдан. Бир вакъти бек пакъырлыкъгъа тюше бу. Ончакъы да бек пакъырлыкъгъа тюше, гьатта оьзюню гийме опурагъы, биргине бир опурагъындан къайры дагъы заты да къалмай бу адамны. Шу кепде бу, гьали Ашура гюн гелгенде, Ашура гюн эртен намазгъа деп бара бу адам, оьзюню адаты булан эртен намазгъа барагъанда йимик. Ашура гюн гелгенде, Ашура гюнде эртен намазгъа бара. Буланы бу турагъан еринде булай адаты болгъан, оьзю намазгъа уллу межитге гелмей болгъан гьеч къатынгиши шу Ашура гюн болуп тюгюл эсе. Бу вакъти эртен намазгъа баргъанда, бу намаз да къылып, намаздан чыгъып барагъанда, бир къатынгиши яшын да алып, сюйрей туруп, муну артындан чабып геле. Бугъар багъып айта, бугъар салам да берип: Гьей къардашым, дей, шулай-шулай мен сенден Аллагьу Таала, Аллагь учун тилеймен, дей, Аллагьу Тааланы атын тутуп тилеймен, дей, сен магъа бир кёмек этсенг ярамаймы, дей. Сен магъа бир садагъа этсенг ярамаймы, дей. Шу мени авлетим янгыз къалгъан, атасыз къалгъан, етим къалгъан. Мен де эрсиз къойгъан, оьзю гечинип гетди атасы деген. Гьеч къойгъан заты да ёкъ, шу яшлар ачлыгъындан бек къыйын гьалгъа тюшюп турабыз. Сенден тилемес эдик деген, шу сыйлы гюнню ичинде, шу Ашура гюнню, сыйлы гюнню, шулай сенден тилей туруп гелмежек эдик, гьеч бизин шулай бек къыйын гьал болмагъан буса деп, бугъар багъып, Аллагь учун тилеймен сенден деп бугъар багъа. Бу адам ойлашып йибере, оьзюню ичинде ойлаша. Я бугъар не берейим деп ойлаша. Оьзюмню биргине бир опурагъымдан къайры дагъы затым да къалмагъан деген. Бу опурагъымны чечип берсем, бугъар мени авратым ачыла, мени гийме затым болмай, намазгъа, халкъ арагъа чыкъма затым къалмажакъ деген. Амма бугъар бир зат бермей къойсам, бир зат да тилей туруп гелген къатынгишиге Аллагьу Тааланы алдында не узрум болажакъ мени деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдында бетине уялмай нечик токътап болажакъман къыямат гюн деп. Ой, ойлаша туруп, сонг бу къатынгишиге айта: «Юрю мени булан уьйге багъып», — дей. Уьйге баргъанда бугъар айта, эшикни алдына етишгенде: «Сен шу ерде токъта, мен бу сагьат гелемен», — дей. Уьюне гирип, чечип, биргине бир шу къалгъан янгыз опурагъын да чечип, оьзюню авратын бегитеген бир изар деген зат бу, авратын ябагъан. Шо изарын да байлап, уьстюне гийип, авратын да бегитип, эшик арадан таба оьзюню гёрмейген кюйде узатып, шу къалгъан биргине бир опурагъын бере бу къатынгишиге. Бу къатынгиши муну гёргенде бек ажайып этип, тамаша этип, бек сююнюп йиберип, алып муну опурагъын да, бугъар бек арив дуа эте. Аллагьу Таала сагъа женнетлерден, женнет опуракълардан гийдирсин, я Аллагь. Аллагьу Таала сени гележек яшавунгда биревге де гьажатлы этмесин деп, шолай арив дуа этип, муну сююндюрюп йибере. Бу адам бу дуаны эшитгенде бек шат бола, бек сююнюп, уьюне гирип, шу кепде Аллагьу Таала зикрулар эте туруп, тасбигьлер эте туруп, гьатта гече болуп къалгъынча шу кепде сав гюнню йибере. Гече болгъанда бу адам юхугъа тартып юхлап йибере. Юхлап, юхуда къараса, бир тюш гёре. Тюшюнде гёре бу оьзюню алдына бек арив исбайы бир гьуру ин деген, женнетдеги гьуру къызлар деп бола. Шо гьуру къызланы лап да арив исбайы болгъан асил гьуру къыз муну алдына багъып геле. Бу бек тамаша этип бугъар багъып къарай. О оьзюню къолунда тутуп, бир алма гесек де тутуп, алма булан гелеген, уьстюне багъып гелеген бир гьуру къыз бар. Ончакъы да бек асил къыз, оьзю къолунда тутгъан алмадан да бек арив асил ийис геле, гьатта шу кёклени, ерлени де арасын толтурар чакъы, ончакъы да бек арив исбайы, арив ийис булан бир алма алып гелип, бу адамгъа бере бу алманы. Къараса, бу алманы алып, бу адам эки яра, эки яргъанда ичинден чыгъып геле бир арив нурдан толгъан исбайы, женнетден чыкъгъан бир опуракъ. Бу опуракъны да алып, бу гьуру къыз муну уьстюне гийдире. Бу адам англап болмай, не болуп тура магъа, не иш юрюлюп тура? Бу не затдыр деп англап болмай, гьайран кюйде къалып тура. Ана бу къызгъа сорай: «Я сен кимсен?» — деп сорай. Бу къыз жавап берип айта: «Мен Ашураман», — деген. «Мен Ашураман, мен сени къатынынгман, женнетде болажакъ», — деген. Бу вакъти бу бек гьайран болуп, тамаша болуп гете. «Не зат учун, не учун, не себеп болду?» — дей. «Мо сени мунчакъы да Аллагьу Таала мени сыйламакъгъа, бу даражагъа етишдирмекге не зат себеп болду?» — деп бек тамаша этип сорагъанда, бу гьуру къыз айта бугъар: «Сен шо тюнегюн шо къатынгишини тилей туруп гелген, бош йибермеген саялы, — деген. — Шо яшланы, етим яшланы ашатмагъа бир гесек зат сен садагъа этген саялы, — деген, — Аллагьу Таала сени шулай даражагъа етишдирди», — деп. Шу вакъти шу сёзлени эшитгендокъ, бу адам уянып йибере. Силкинип гетип, бу чабып барып, Аллагьу Тааладан гелген тюшмю экен бу, шайтандан гелген тюшмю экен деп ойлаша туруп, сонг эки ракаат жувунуп, намазда жувунуп, эки ракаат намаз къыла бу, шюкюр этип Аллагьу Таалагъа. Сонг ялбарып Аллагьу Таалагъа тилей туруп айта: «Гьей Есим Аллагь, — дей, — эгер де шу мен гёрген тюш герти тюш буса, шу гьакъ тюш буса, сенден гелген тюш буса, шо къыз да шо мени женнетде болажакъ къатыным буса, сен мени ругьумну алып къой, Есим Аллагь. Мен бу дюньяда яшамакъны маънасын гёрмеймен. Сен мени жанымны чыгъарып алып къой, Есим Аллагь», — деп, шу сёзлени айтып битгинче Аллагьу Таала шону ругьун чыгъарып алып гечиндире. Гёресиз, къардашлар, аз-маз яхшылыкъ этмек булан шу гюнлени ичинде, шу хасокъда Ашура гюнню ичинде нечик адам уьстюнлюкге етишип бола, нечик уллу даражагъа етишип бола. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, насип берсин барыбызгъа да. Шу гележек йылны да эсен-аман йибермеге, парахат дюньялар булан, къайгъыларсыз, баракат булан. Шу гелеген Мугьаррам айында оразасын тутмагъа Аллагьу Таала тавфикъ да берсин, насип де берсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Къардашлар, Ислам агъайны бир билдирювю бар, тергев этип тынгларсыз, агьамият берип, айтагъан айтыву бар. Ассаламу алейкум, юрт жамият. Къылгъан намазларыгъызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шу мусорну гьакъындан бир-эки сёз айтайым, ярай буса. Мусорну ташыйгъан Агьмат деген яшны барыгъыз да таный эдигиз, по-моему. Шо яш тайып, бир нече гюнлер токътады, мусор яйылма башлады юртну ичинде, чачылма башлады, не зат да болма башлады. Шонда олар биз юрютейик шуну деп айтып, Къайырбек алып, шо машинни де бираз да онгарып, Къайырбек чыкъды ишлемеге. Яр, Къайырбек, не болуп тура, нечикдир дегенде, валлагь, Ислам агъай, бермей халкъ акъча дей. Бермей халкъ акъча, юртубуз, жамият, нечик этейим мен, нечик айланайыкъ дагъы деп. Я, шогъар бермеге, шогъар бермеге 150 манат айгъа кёп, кёп зат да тюгюл бугъай шо. Шогъар да бермесе гьали, шу да тайып къалса, болмайман, ишлетмеймен, бу машингъа да ёкъ акъча, ишлеп турагъан бизге де ёкъ деп айтып, бираз яман болажакъ уланлар. Ярай буса, ярай буса, тилеймен шу Къайырбекге беригиз шу мусорну акъчасын, ярай буса. Гьали бирдагъы Къайырбек айта, бир башгъасы да. Бары мусоргъа тёге, алып баргъан затны. Онда оьлген гьайван бар дей, шишип, къурсакълары да атылып. Онда оьлген мал бар дей, ийисге къырыйына барып болмайгъан. Я шонда оьлюп олар да, бизин гьайванлар, юртну гьайванлары бар онда. О юртну гьайванлары излеп, излеп, оьзлеге тарыкъ затны ашай, пакет бармы, не бармы, не зат бармы, ашай ону. А биз о гьайванланы сютюн де ичебиз, тюгюлмю? Биз о гьайванланы сютюн де ичебиз. Давай, юрт жамият, бир кёмеклешип, сагьат 10-гъа, тангала сагьат 10-гъа, шонда машин де болажакъ, тракторлар да болажакъ. Шону бир ерге багъып жыйып, не этемисе де шону бир зат этип, чыгъыгъыз, болагъанлар, ярай буса. Тангала сагьат 10-гъа. Бир кюй этмесек, не зат этмесе де, бир зат этмесе, ол ярамай шонда. Нечакъы не этсек де. Шу мусоргъа, бизин мусоргъа шондагъы. Бульдозер де бар болажакъ онда. Булай чеплер булан бульдозер де. Бириси Амкодор да болажакъ. Бириси тракторлар да, КамАЗлар да болажакъ. Юклеп бирге гелип барамы, теберип уьстюн бегитеми. Онда оьлген гьайван да, онда оьлген мал да, ит де, онда бизин юртдан къайры Дёргели де ташлайдыр. Может быть, Аллагь, Аллагь. Не зат буса да булар, бир зат этмесе, о, шу затгъа да ярамай, Аллагь акъмагъа. Баракаллагь. Жаназалар бир бар, Рашидни къызы Марзиятгъа, шо гьалиге жаназа намаз.